Sebelum kita melangkah lebih jauh, izinkan saya membawa kamu mendengar sesuatu yang langka, sesuatu yang belum pernah terdengar lagi sejak tahun 1977. Inilah suara versi audio dari The Wow Signal, hasil konversi data sinyal radio menjadi bentuk yang bisa didengar oleh telinga manusia. Peringatan, suara ini bersifat frekuensi tinggi, monoton, dan mungkin agak mengganggu bagi sebagian pendengar. Kami sarankan untuk mengecilkan volume sejenak atau menggunakan headphone dengan volume rendah